¿Lista? Vamos. Wow, unas llamas. Sí. ¿Pero ya? Sí, donde ustedes nos lleven. Donde sea, no sé. Acá hace la brisa. Sí, vamos. ¿Qué tal, Helen? ¿Bien? A ver, aquí. Tú. Eso. ¿Quieren ir a esta piedra a subirse? Sí, vamos. Sí, vamos. Eso, agárrate, Helen. Eso, agárrate. A ver. ¿Vamos a subir? Ok, espérame, déjame dejar esta funda. Sí. ¿Te van a subir ahí? Sí, sí, para dejar esto nomás. Sí, vamos. Gracias. A ver, listos. Nos vamos. Esperemos que baje la gente, ¿ok? Sí. Está frío, ¿ok? ¿No importa? No importa, ok. Mira, estaba prendido. Sí. A ver, esperemos que pase la gente. Puedes coger el stand, el chiquito, para el celular, que sea más fácil, ¿no? No, yo no quiero software. Para aguantarlo más fácil. A ver, ¿vamos a subir? A ver, Helen, me subo primero y la subes después y los agarro. A ver, ya te van a subir, espérame un rato. Me doy la mano.
Más arriba, no más arriba. No te sientes tanto que está mojado. A ver, le vamos a la foto, ¿ok? ¿Está frío? Se llenó de gente hasta aquí. ¿Está frío? ¿Está frío? Date un poquito tú que no sé. A ver para la foto. ¿Quieres bajar, Melanie? No, espérame, deja que sube esta gente. Espérame un rato. Perdón, déjame pasar la niña. Gracias. ¿Lista? La niña, sí, la niña, gracias. Más? Sí, yo nomás. Listo. Ensuciamos las manos, pero no importa. Ah. Gracias. A lavarme las manos. Ya. Sí. ¿Puedes apagarlo?